kai lawm. Le hla hi kei hi ka ngakchiat tein hlasak a uarmi ka si cun ka pa hi hla sami rak set chan lio ah hla rak sami mah ti i zei ka ti hnga mi hmai zong i hla rak sa lengmang mi si caah khan mah ka ngakchiat tein khan amah nih khan thi a ka ronh lengmang ve. Hlasak dan zong kha tampi a ka chimh tawn. Le mah ti khan pa le hla sami van si hrat cun keimah nih ka rak huam ve. Mau tu cu kanmah Baptist pastor pa nih hin a biak ku na au khuan huam dan hi cu nu patika hin cun hlasak thiam cu na si te ko la hi a ka ti le ma cu ka lung rak i hmui tuk cu ma cu te cung ngakchia kan ti cu ma cu oh oi vei Pathian nih thlua ka chuah te la le keimah zong nih kai zuam ve la le ka ka mi ka si kho ve te ko la ti khan keimah le keimah thazaang ka rak i pe. Sinain atu tiang i kai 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 keimah kai tel ve mi chung i a nuam bik ah ka chiami cu ka zawn Mizoram kan phak dih hnu i Gospel Ministry nih a timhtuahmi charity gospel concert state show mah te hi kai lunghmuih ngai. Leng kan van chuah innka kan van chuah khi kan nun ve na hau mi khi har tiah ka ruah. Pahnihnak ah khin thleidannak mu thleidannak a tam tuknak hmun um khi har tuk tiah khin ka ruah. Crusade camping maw asiloah concert maw show maw kan kal tikah kan duh ning in hla kan sak khawh ti lo kan aw a pi kan aw a pi tuk caan i hla kan sak khawh lo khin mah khi khi kai har bik mi si ko. Mah pathum cu a har mah utu cu gospel hlasa dirhmun pakhat in sikan pakhat te kai suai mi i hmailei ah hitin um ding law ti ṭhithruainak ding i a ka hruaitu ding ah tiah ka ti mi cu kei hi cu Pathian rianṭuantu ka si ve tikah nifatin tein Bible carel le thlacamnak mah hi cun hla ngeih mah pathum bak hi nifatin te a tuah lo ngah lo bakin keimah le keimah sikan kai suai i a ka hruaitu ding ah kai chiahmi a si. Kei hi sikan ngaingai i suaimi ka nei lo. Zei ka ti hnga? Thlarau a tlak ning paoh i ṭhua thei ti ro. Sikan i suai ngaingai mi ka nei lo. Asinatein taksa sining hrim ah ka kai tinhmi le ka kai hruai ning mu ka kha cu zeidah si ti si ahcun i uah lo tein ka nunnak hi hmang kho ning law tiah khin biatak tein mah hihi ka kai seh chih mi si a hau. Mah cucun ka pawngkam i ka pawngkam dirhmun hoih in ka pawngkam ummi dirhmun hoih in cawlcangh thiam le dingfel te i nun timi kha kai seh chih mi si fawn kai tinh mi si fawn. Mah mah cu pahnih cu siseh law a dang cu okay. Kei hi Lairawl bak ka uar lai nu bak ka van si ve tikah cun Lairawl bak nih khan a ka thawt cem ko khoi ka restaurant sang sang i va kal hei ti bantuk pawl nak zong in khan kai kan inn rawl te Lairawl te tha te i felfai te an chumh mi khi ka duh bik. Cun thil color ah hin cun kei hi blue blue hi ka uar bak. Zong hi ka zawn in hi ka unu van simi lai rual chum bak ka van i hrawm ve. Kei la bang cu voksa la bang hna cu lai chum in van chum top. Vei ah hamhuai hrawng hrang van tem i khati an ṭam van peih bang ti kha bantuk chum bak kha a dang dang khi a kha cu he khai a ṭam tuk tak kha hau bak lo khati chum top i ei bak kha ka duh bak ve mi si ko ka duh cem mi zong si fawn le color ah khan cun kei cu white a rang mi bak hi ka duh. Hi cu thlalang hi ka kalnak kip paoh i um ahcun ka kai bih ta zungzal ko ma hi hi lam i ka kal pah i thlalang um zong bak ka hei zoh le ka hei bih ko. Voi 20 tel cu tling tuk ko. Mei cu ah phone hi cu kan i man poah kan zoh peng ko la rial awk ṭha men la lo mi hi cu. 24 hour te ko seh. 24 hours ah pakhat cu tam deuh vak la 20 23 hours cu nazi pakhat te tel zong kan sawh piak ve ko. Cun nikhat ah hin voi thum li hrawng sala dah tam bik ah mah cu sala kai bih hi. Phone hi cu kan i manh caan hoih in khin ka zoh ko. Kei cu mui bak mui zong special ai dawh mi pumrua zong ṭha bak mi a ṭha tiah ka ruah ko. Mah nih ka hmuh ning ahcun kan sining dihlak in a kan cohlang thiam i a zia a ṭhami pa cu duh deuh awk tlak ngaingai an si tiah ka hmuh. Ziṭhat hi cu a rak biapi deuh hrim ko mui le sampum le ruahnak in le nu hi cu atu ah khan nu ca khan na van ti ca khan mu nu hi cu kan mui i dawh hmanh sehlaw kum 40 hrawnghrang van si ah khan cun kan no lio mui bantuk kha tluk ti lo le dawhnak hi cu a ziam kho te Bible ca hmanh a ṭial le mu ma kha si le ziṭhat hi cu a tang cingcing ko zei si poah ah cu ruangah cun mui le sampum le rua i dawhnak cun ziṭhat deuh hi thim deuh bak ding ka uar phunmi hi cu lungfim tein amah kutke tein a dir khomi pa pakhat amah kutke te bak in zei paoh a dir khomi hi cu si ka ka hei uar ngai ko uar phun ti zong kha a tam tuk le mah pakhat kha a za ko a ka lawm. Iang iang te zei bantuk pa hna khi dah pasal ṭha tiah na ruahmi hna an si? A nupi hlei in midang nu kha a mit sir te zong i zoh lomi hei ti ning la. Keimah nih ka ruah ning le ka hmuh ning ahcun pasal caah pasal ṭha tiah ka ruahmi ka uarmi phun cu pakhatnak ah Pathian a ṭih i nupi le fale chungkhar ṭha tein a zohkhenh i a dawmi mu. Cun a lung a saumi ngaihthiamnak thinlung a ngei i a hmur a sau lomi pa nih hmur sau tuk zei ka ti hnga bia chim tuk theng lomi mu herh lo ah bia a hmur a va sau lomi pa khi ka uar. Mah kong ah hin cun hmuhtonmi ngaingai khi va har ngai le aw hmaisa i ka chim bantukin kan hmuh ning le kan ruah ning zai dang cio i asinatein keimah nih an kan care lo ka tinak zong si lo natein khan a caan a caan hoih in khin ka van chim ko lan le a tlangpi in nu cu pa kan si lo caah nu cu pa kan si lo caah kan nu zohkhenh thiam ngaingai kan herh tiah ka ruah. Nu cu a thinlung a derthawmmi zong kan si hawinak in pa nakin a thinlung a nem deuhmi zong zei ka ti hnga a nem deuhmi zong a ṭah bek deuhmi a ungthu deuhmi zong kan si tikah khan mah caan ah khan pa nih lungsau tein an kan umpiak khi herh tiah ka ruah cun an kan theihthiam ngaingai khi herh tahchunhnak ah nu cu biadawh lo khi va si hlah sehlaw thlafatin thlafatin te lah khah thomi kan si tikah khin mikhi caan le bangah khin cun pa nih nan intuarmi si lo cak khan nan theithiam theng la lo asinatein mah bantuk caan ah khan dawt dawt thiam mu theihthiam thiam theihthiam a herhnak caan khi tampi um mah ca khan biapi bik in cun pa nih nu hi theihthiam tampi an kan theihthiam a herh tiah hin ka ruah cun an kan dawt hi a hau cun a hmun le a hmun hoih in khin a hmun le caan hoih in khin an kan care thiam a hau tiah khin ka ruah. Le tuzaan ah rak kan zotu pawl kha tuzaan ah rak kan zotu pawl kha biapi bik in ka van in focus tuah hna la. Siseh point pathum in van chim ka duh le a tampi lakah ti. Pakhat cemnak ah nu hi a thinlung a nuh tukmi kan si, sensitive tukmi kan si. Le a nuh tukmi kan si tikah khin nupi nei ciami zong nan si zongah darling a nei liomi nan si zongah bia thil hmete bia silo thil hme tete ah khin thinlung ai nuam ai lawm tuk kho i thil hme te khin a ngeihchia kho tukmi kan si. Nu cu ruang cu kan thinlung a nu tuk ruangah si le thinlung a nu tukmi kan si timi te kha pakhatnak ah rak kan theih piak u. Cun a pahnihnak ah cun nu hi dawt a duh tukmi kan si cu. Pa zong nih cun nan rak duh ve cio ko la le hlei khin nu khi kan si thul cu le vei ah aw thlum thlum ti bantuk pawl bia nem nem ti bantuk pawl hi khi van chawnh ah khin zeitluk a thin a han cu ama lio zong ah khin dawtnak in biathlim biathlum thlum le dawtnak in hmurka ṭha te van ti ahcun nu cu hram thok ah thinlung nu tukmi kan si kan ti cang hna kha. Bianem deuh van ti tikah khin micheu pa pawl khi cu mi khi kan nupui le an si ti ai pet khin biahrang hrang khin rawl va chum hei ti rong hrang pawl ti thap cang na fa lan ṭap khi hei ti rong hrang a bo ngang mi khi bantuk khi anmah lungthin ah cun show phun zong khi si theng men la lo nain a rak ngaitu ca khin anmah lei in lungthiang tein dawtnak in kan tuah ko rua an rak ti tikah khan a bo ve tlat tik rawl va chum na ih caan sau tuk ṭap lawng te na rian hei ti bantuk pawl kha capo phun zong a van kan ti ko men hnga natein a rak thei ngaitu ca ma kha kha a fak deuh vak le rawl chum hna nan fial tik nan ka dawt tho cang law hei ti hrawng mu na am fale na van ṭam le ka dawt na fale an ṭap e hei ti hrawng onem van ti ah khan cun nan theih cia tuk mi kha si ko cu bik nang zong nih na theih cia tuk mi kha si ko la le cun kan van dam lo caan ah khan dam lo le bang ah khin cun nu hi cu zohkhenh care a duh tuk mi bak kan si le dam lo lio le bang ah cun ka dawt zeidah na lo na dam deuh maw ti hrawnghrang pawl mu le zawt lio ah cun ho paoh nih bianem nem le biathlum thlum chim cu keimah nih tampi ka chim khawh lo leng tong si ko le a biapi bik in cun mah bantuk kan zawt lio kan dam lio lio caan te bantuk ah khan lungsau thin fual ten nu hi cu zei si poah holh zong tam deuh mi le khi bantuk zei le ai khiak tam deuh mi kan si kan thinlung zong a nu cun dawt zong a duh mi kan si tikah kan zawt lio le bang ah cun ṭha tein care a duh mi kan si tikah khan pa pawl tam nih khan lungsau thin fual tein nan kan zohkhenh i tikhan bia thlum thlum bia nem nem tein dawtnak hi zeitik poah kha zeidah tei rak ka zuam peng si ka duh ti si ahcun hi keimah ka mipum hrimhrim hi ka taksa pum hrimhrim hi ka aw le ka zai lawng si ti loin ka nun ka cawl ka cangh nifatin te ka ṭhut ka dir mi sin ka ṭhut ka dir tikah hin nawlngeihnak te le toidornak te in hi ka pum hrimhrim hin nawlngeihnak zong tangdornak zong mi ngaihthiamnak dawtnak ngaihthiamnak le dawtnak le nawlngeihnak pathum mah i put bu tein nifatin tein kar hlang kho ning law hi ka mipum hrimhrim hin zohchunh awk tlak si i mah te kha si ko. A biapi bik cu dawtnak, ngaihthiamnak le nawlngeihnak mah pathum i put bu tein ka nun khi tampi thleng ning hi ka taksa pum hi timi te kha si. Keimah ka nunnak a tang rihmi sau ka va nun lai maw, nun lai lo cu kai thei lo i sinatein hmailei ka nunnak a tang rihmi ah hin ka duhmi cu zeidah ka duh ti si ahcun ka nun lamthluan a tang rihmi ah hin thlen ka duh rihmi cu ka nuncan ka ziaza a ṭha lomi maw, mah vialte khi sersiam i i thlen hi ka duh peng rihmi si. Zungzal caah kai tinhmi cu Pathian sunparnak langhtertu le Pathian nawl ngai Pathian nawl ngai te i um pengmi midang caah thluachuah phurtu si hi kai tinh pengmi cu si ko. Kan Bible caah ai ṭialmi cu chawva ma na duh nai thim dala min ṭhatnak dah a ti tikah min ṭhatnak kha vai thim ko a ti bantuk in khan min ṭhatnak cu chaw le va in cawk khawh si lo le Pathian nih damnak a kan pek ko a si ko a si ah khan cun chaw le va cu va kawl khawh lengmang khi si ko. Cun tangka zong tampi va kawl khawh lengmang si ko caah khan kei ka hmuh ning ah min ṭhat hi kai thim deuh la tiah ka ruah. Atu chaw le va tampi a nei ko na tein an chaw le va hmannak hmun a thei lomi tampi ko na an um ko na tein khiarnak nih an nunnak a hlut hna. Cu chawva neimi cu zeihmanh san a tlai lo. Cucaah tein chaw le va a nei tuk lomi a va si zongah a zei ka ti hnga, a neih chung te kha ram le miphun caah maw silole Pathian caah maw, a harsami a herhmi hna ca i a hman a si ahcun cu nih cun a min a ṭhatter i cucu cucu zei ka ti hnga, chaw le va tampi a neimi hna nak hmanh in khan a sunglawi deuh ti hin ka ruah i kei ka hmuh ning ahcun min ṭhatnak he kai thim deuh ko la tiah ka ruah. Zei ka ti hnga, nun a nun khua sau taktak mi pi maw, zei ka ti hnga, kum 90 kum 100 leng zong a nungmi zong tampi an va um ko e. Cun kum saupi va nungmi zong an va um ko. Asinatein zei ka ti hnga, saupi va nun zongah pawngkam ca i ṭhathnemnak he neih lem lo mu silole kan va nun tu atu atu le bang ahcun atu kan dothlennak dirhmun in khan van chim ning law a nung cem tuam ko mi ram le miphun caah zeihmanh a cawlcang bak lomi kan um caw. Khi bantuk minung zong kan um sinatein ram le miphun caah thih ngam bakin nunnak pakhat te lawng an neih thei ko na tein nunnak a pemi zong tampi an um. Mah tikah hin keimah nih ka hmuh ning ahcun saupi va nun i midang ca i sullam a nei lem in va nun a nun lo, kanmah ca zongah sullam nei theng lo i va nungnak va nunnak cha khan cun Pathian nih kan ngaithiam seh, kan chan a va tawi zongah, kan nun a caan a va tawi zongah, kan pawngkam ca siseh, kanmah ca hrim ah sullam nei te i kan nunmi min ṭhatnak kha atu le bang cu ram le miphun caah kum no tete kum 18 zong hna seh, kum 16, kum 17 tiang zong nunnak a pemi tampi an um cang hna i kum 80, kum 90 va nun ṭung i pawngkam caah santlaihnak nei lo, pawngkam caah ṭhathnemnak a nei lem lomi, nun man a ngei lomi nak cha khan cun min ṭha te i caan tawite nun zong khi ka vai thim deuh ko hnga. Siseh, Phungthluk bia 22 pakhatnak ah kan timi cu, kan Bible caan ah kan timi cu min ṭhat maw chawva tampi dah naa thim lai ti a si ahcun min ṭhat kha vai thim deuh tiah kan Bible cacang hmanh ah kan ti i zei si paoh ah chaw le va nak cun keimah dirhmun cun min ṭhat cu kai thim deuh ve hrim. Cun i a pahnihnak ah na van chimmi khan min ṭhat maw nun sau deuh dah na van ti rua dah ka ti, kai palh dek maw? Aw se le makha si le min ṭhat ti tikah khin thil ṭha tampi, min ṭhat timi hi fawi le bai in hmuh khawh mi si lo. Thil ṭha tuah le cun min min neih del min than le min ṭhat zong ha ai lo lo le min than min than ti tikah khin a chia lei min than zong um i zei lei pa a ṭha lei min than zong um sina te atu cun min ṭhat na ti ca khan min ṭhat nih a sawh duhmi cu thil ṭha a hlei in hawi hlei in thil ṭha an tuah ruangah khan min ṭhat an hmuh le cu bantuk cun nun tam nun atu i ka zawn i ka ui van chim bantuk khan nunnak pakhat te lawng a ngeimi kan ṭa le pawl hmanh nih khi mi atu i an timi zong hi zeidah an i thim deuh ve ti si cun kan ṭa le pawl atu i ralkap he a do len mi hna kan ṭa le zong nih hin nun saunak in min ṭhat kha an i thim deuh ve tiang keimah nih ka hmuh ning si kai palh kho men mi zong si i zei si paoh ah saupi va nun i zeihmanh pawng atu kan dothlennak ca hrimhrim ah hin cun saupi nun len ṭung i zeihmanh thil a ṭhami chuahpi khawh ṭung lonak cha cun kan nunmi hnih chunh khat tawite chung i kan ram le kan miphun caah hawi hlei in hawi hlei in thil ṭha tuah khawh kan mi kan ram le kan miphun caah hawi hlei in thil ṭha tuah khawh mah kha a biapi deuh tiah ka hmuh i a zei si poah khan min ṭhat kha ka thim deuh ko la. Khat te lawng bak a nung ding hei sining law ka chim zeidah ka tuah hmasa bik la ti si ahcun lunglawmhnak bia ka chim hmasa bik lai. Tahchunhnak ah nu le pa nu le pa sinah lunglawmhnak bia ka chim lai, u le nau hawi le kom vialte cun vawleicung mi pumpi thazaang a ka petu vialte sinah khan lunglawmhnak bia ka hei chim hnga. Cun a pahnihnak ah ka tuah dingmi cu Pathian nih thluachuah a ka pekmi a va um a si ahcun Pathian nih a ka pekmi thluachuah ka ti la chaw le va lei in mu mah ka kha ram le miphun caah tu kan dohthlennak he pehpar in mah hihi peknak in peknak le lawmhnak lawmh biachimnak le peknak in hin ka caan hi ka hman la timi kha ka van chim duh. Tu bantuk ti nikhat te bak khi va si selaw mirum ngang khi va si ning law ti khi ka duh ngai mah na van kan hal ahcun a ruang cu mirum ngang va si u si law cu kan ngeihchiah kan chawva te hi ram le miphun ca bak ah ka hlut hnga asin atu zong ah khin nikhat ca te bak ah khin thaizing kip tu thaizing hna thi ding hna sual ning law cu ka ngeihmi tlawmpal te zong hi ram le miphun ca khan ke ka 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 hlut ve hnga. Cun a pakhatnak ah mate kha ka ti keimah len ka ti khawh tawk te ti. Cun a pahnihnak ah cun keimah ka chungkhar ka nu le sinah keimah ka family sinah hin caan sunglawi ten ka hmang hnga i si cun mi vialte lungser awk le chir awk nei lo te bak in an ngeih ka chiatter mi hna le an lung ka fahter mi hna um sual ahcun ngaihthiam hal le tikhan zeipaoh kha dawtnak te he ngaihthiam va hal ta na i chir awk um lo tein tuah kha kai zuam hnga.